ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فها نحن اليوم نتناول جانب الرحمة المتعلقة بالزوجين. الرحمة بين الزوجين التي هي بداية الرحمة لكامل البلاد والخلق أجمع. فمتى ما شعت الرحمة في البيت شعت بعد ذلك في سائر الخلق، لأن البيت هو الذي يكبر ويتسع فيصبح مدينة ويصبح وطنا. فمتى ما تراحم الزوجان وانتشرت الرحمة في أولادهما طالما عمت الرحمة الأرجاء. D pẽg Wẽnnaam wʋsgo naab ning sẽn naana saasa la tẽn-gãngã naan zĩnname la a naan ãdem-biisi la a naan pag ne raoã na n vẽneg tõogã. D na n pʋʋsa naab kãngã bark wʋsgo la d soeesa wʋsg la d yemba la d kosa t'a pʋʋs la a tɩlgd nabiyaam waglem Mohamad sala ali wasallam, nabiyaam namba fãa zug soaba, dũni baasg nabiyaam waglɛ, pipi sẽn na n kẽ arzãna pʋgẽ nabiyaam waglɛ. Alhamda drapo sẽn be nabiyaam ning nugẽ la a har daara tɩ bũn-daansã fãa yẽ la b na yik n baooda t'a wa yik n sõngba n tɩlgba n yolsba me na kɩ tɩ d yee Mohamad pʋgdba. D na sol la wʋsgo la d pʋʋs wʋsgo nabiyaam kãngã zugu la d kot Wẽnnaam me t'a yalg pʋʋsga la soalga tɩ gubga a pagba la a zak rẽmb fãa la kom la yagense la sahabsã la tabi'in namba la ned sẽn na n pʋg bãmb ne manegre n tʋg n tã alkiyama yikr daare me na kɩt maam ne yãmb fãa zĩnd zãma kãngã soka. Delle d na n sagla taaba ne wẽn-zoeere solgr pʋgẽ la vẽnegr pʋgẽ. Nabiyaam namba ra sagenda taab woto ne wẽn-zoeere tɩ wẽn-zoeerã yẽla bũmba fãa tɩ b tɩɩb me na kɩt tɩ d zoe Wẽnde haqa tuqatihi wẽn-zoeerã tɛka. Delle d mabiisi d ra goma nimbãan zoeerã yelle arrahmatu tɩ d wilg t'a yii Wẽnnaam nengẽ. Bad wa hadisa pʋgẽ tɩ Wẽnnaam tara koabga n bĩng pis-wai la a waya laasr daare la a sik ye tɩ lamda zugu yetɩ tɩlɛ tɩ d fãa rɩk nimbãan zoeer kãngã n tʋm ne la rũndã d bɩ zak pʋgẽ yaa pag ne raoa rao ne paga nimbãan zoeer ning n tog zẽndem ne taab sʋka bad pa zabr ye, fur pa zabr ye, fur pa wẽg taab ye, fur pa zãmb taab ye, fur pa sãam taab sũy ye, tɩ furi ya nimbãan zoeer zĩiga. Ya rẽ kɩ tɩ yãmb sã n gese Wẽnnaam meng vẽnega fur alquran wagl la pʋga n wilg tɩ yaa yẽnda meng tõoga la rẽ yẽnda meng data yɩ woto tɩ pag zĩndi tɩ rao me zĩndi pipi a yeelame tɩ rao ne paga yẽ sẽn naanba yaa sẽn na n wilg tɩ yẽ Wẽnnaam beeme, yẽ Wẽnnaam a beeme yẽ. Kɩ tɩ mani ya ko-zaalga t'a spermatozoïde nam be pʋgẽ, yẽ Wẽnnaam n tõe n welg tɩ wãnda yɩ raoa, welg tɩ wãnda yɩ paga, tɩ ned fãa ne yɛla n pa wãn taab ye. ومن آياته، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Ya Wẽnnaam aya taama sẽ yel solem sẽn wilg tɩ Wẽnnaam beeme yẽ ya yembre yiib soaba. F sã n bãng tɩ Wẽnd beeme, Wẽnd la tõog naaba, yẽnd n tõog n welg la a kõ ned fãa ne yɛl sẽn pa wãnda to. Wakat kãnga fo na n pʋʋsa Wẽnnaamã barka, fo na n yɩlga Wẽnnaamã, fo na n soeesa Wẽnnaamã, fo na n yemba Wẽnnaamã, fo na n tũ Wẽnnaamã yentã. Yela sẽn yel surat Yasin pʋgẽ wã: سبحان الذي خلق الأزواج كلها. سبحان الذي a sɩnga ne subhana, yɩlgr be ne naab ninga sẽn naan bõe خلق الأزواج كلها, yẽ naan pag la rao bũmba fãa pʋgẽ. مما تنبت الأرض, yit tẽngẽ tẽn-gãngẽ, ومن أنفسهم, yit bãmb meng nengẽ, b mensẽ wã, ومما لا يعلمون, ne b pa mi fãa. Yãmb sã n kẽ koomã pʋgẽ, na mikame tɩ zĩm nambã ya woto, y na mikame tɩ tɩɩsã me ya woto, ya pag ne raoa, salen-saasa ya woto, sĩwã ya woto, bũmb naansa fãa. Yela Wẽnnaam yeel surat Qaf pʋgẽ: ومن كل شيء خلقنا زوجين اثنين. N yɩ bũmb fãa pʋgẽ, Wẽnnaam naana pag ne raoa, tɩ sababa ya bõe yaa n na n wilg tɩ Wẽnnaam beeme, yẽ yaa tõog naaba. Sababa ya bõe, yiib soabã yaa tõnd na n soees Wẽnnaamã. Yela tɩ سبحان الذي خلق الأزواج كلها. D mabiisi, a yet pa sae yẽ naana pag ne raoa n dat tɩ vɩɩmã kell n kẽng taoore, استمرار الحياة, vɩɩmã kẽng taoore. Bala yaaba Adam sã n da yaa Adama ye ra tekda yẽ, bale yaa ki tɩ b ferem tɩ b paga page kãngã tɩ ãdem-biirã kell n sabeene. Sã yaa Hawa me la Wẽnnaam la naan yaa n tek yẽ yembre, yãmb na mikame tɩ ãdem-biirã paada yẽ me yembr bale. La Wẽnnaam datame tɩ kell n kẽng taoorɛ hal tɩ tãag rũndã 7 milliards d'êtres humains sur cette terre, neb milliard a yopoe sẽn be tɩ lamda zugu, tɩ kell n kẽngde, tɩ kell n kẽngde hal tɩ rũndã na n tog n yiki. Yaa vɩɩmã sẽn na n kell n kẽng tɩ Wẽnnaam meng naan woto tɩ vɩɩmã ra yalse. Yaa rẽ kɩ tɩ homosexualité, pag fur paga, rao fur raoa, wãnda a ne ãdem-biirã pa fug n taab ye, pa yam tʋʋma, pa yalem dã yẽ meng pa tʋmd wãnda ye. Tõnd pa mi wãnda bãmba tõnd na n dɩk bãmba ning zĩig ninge, b pa yalemba, pa gãeemsɛ, la yaa yɛla tõnd na ning ba dɩl bao zĩig mosã n tog n ning bãmba rẽmba. Bada b mengã zĩime n dat kõm adopté un enfant adoptif, n lute tɩ b maan la loi na n kõ bãmb sore tɩ b tõe n adopte biiga. Ned n na n doga biiga n kõ yẽnda tɩ yẽnda wubi mi tɩ wãnda gãenga, a pa gãe meng wã, yɩɩda gãe kɔ dɩl Wẽnna kãndgdo dɩl pag ne ra. Wẽnnaam naana wã naanebã yaa sẽn na n kɩ tɩ vɩɩmã kell n kẽngẽ ne bõe ne burkindi, a ra yɩ yaar ye, a ra pa seg yã a zagla ninga pʋga n seg woto yẽ yɩta yaara, tɩ Wẽnnaam naan tɩ ya pag ne raoa, tɩ fur na n zĩndi, manegr na n zĩndi. Wẽnnaam sakra poore tɩ ãdem-biirã kell n kẽng taoor ne yelgrɛ. Ya rẽ kɩ tɩ Wẽnnaam soaba, Wẽnnaam menga سبحانه وتعالى, a sẽn na n moon n boola Adam yĩngri t'a pa sika yetɩ b kẽ arzãna pʋgẽ wã, a yeelame tɩ foode f pagã: يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Fo ne f pagã kẽ arzãna pʋgã. Ned a yembr arzãna pʋgẽ pa zemsd ye, pagã yembr arzãna pʋgẽ pa zemsd ye, yaa ned ne pagã sɩngr mengã ya woto, ned ne pagã n kẽed arzãna pʋgã. Dẽnd la vɩɩmã sẽn na n kell n kẽng taoorɛ. D mabiisi mim tɩ tõnd sẽn dɩta rɩɩbã me a wata ne yelle, bad rɩɩb pʋgẽ vitamine n be, vitamine n yãkd globule rouge n kõt couleur a couleur me yuuga ba tɩ globule rouge الكرويات الحمراء n kõt couleur tɩ zɩɩmã yaa miuugu, yaa vitamine pʋgẽ la n yɩta. Vitamine pʋgã la bũmb yɩ tɩ b bool globule blanc الكرويات البيضاء, tɩ a gardien namba n be tõnd yĩsã pʋgẽ, zɩɩmã pʋgẽ, n gard n kood microbe namba fãa. Yaa vitamine pʋgã. Vitamine pʋga koom yita beene, sukr yita beene, yamsem yita beene, la bũmba tʋm n yit beene yaa important wʋsgo. Yẽla mani wã الشهوة, الشهوة b yeelm menga halkra ya yɛla yiibã pʋg sʋka الشهوة والشبهة. Shahwa sã n pa yã manegd zĩig fãa. A halkda ãdem-biig ne diinã fãa. La sʋba me sã n pa yã vẽnegr fãa, yẽ me halkda diini. Halaku diini bayna shinaini shahwatun wa shubhatun. Donc shahwa sẽn be ãdem-biig yĩngã pʋgẽ wã, fo na maana wãna? Pa na n fẽes yõora t'a yi la, pa nin-tãmb yiisda la yaa mani wã na n yi almani ya tɩla t'a yi dɛ. Bãngdbã me yeelame tɩ bũmb sẽn tõe n kɩɩs ned tɩ n yɩɩda ya shahwa wã sẽn tõe n kɩɩs neda. Shahwa sã n yiki, pa ne yase. Shahwa sã n yiki, pa wʋmd yase. Dẽnd yã sẽn be ãdem yĩngã pʋgẽ wã rata yiisgo. Fo n na n yaa bi-wẽng n tar rɩɩbɔ, tar rɩɩbɔ, tar rɩɩbɔ, n dɩt, n dɩt, n wa ta yʋm piiga, wa ta yʋm 15. Nansã-nambã tak yetɩ a ta yʋm 14. Ba yʋm 14 wã, vitamine ning be fo yĩngã pʋgẽ t'a wãna yaa tõndã wãd n be yĩngã pʋgẽ moasã. Yã wã rata yiib wa, a sã n pa yi, ya yelle. Ya dẽn kɩ tɩ bãas n be be tɩ logtã me me n kõt sore yãk ligd n kõt tɩ zagla tɩ f gãan ne paga tɩ bagã na n sigame. Mikame t'a maan analyse tʋg n miki tɩ bũmb ning sẽn be yĩngẽ wã, shawa wã t'a zĩig ningẽ wã sã n pa yiis mosã, a tõe n wa ne yelle. La yẽ silangã pa sak rẽnda ye. Yẽ log tɛɛmbã, kɩf nambã, zɩtbã, laik nambã n pa ming rẽnda rẽmba bãmb n yãk ligd n kõ ne t'a tʋg n yo n wʋʋg shahwa wã. C'est vrai, shahwa n be yĩngã pʋgẽ, a yẽ lebg wʋsgo, yẽ la passion. Naam, al silangã pa yeel woto ye. Silangã yeelame tɩ Wẽnnaam naana paga n kõ fo tɩ fo wʋg shahwa beene. Ya ne get nabiyaam bagl la yeele koɛɛ-koɛɛga ãdem-biis sã n furi, a diinã pʋsg pidame. Bala shahwa sã n wooge, ya wa n yetɩ wãna ned sã n wat zũma, sã n wat zũma bɩ f maan wãna, bɩ f so jãnab f koom. Nabiyaam sagla wota la a looge bas tõnd mosã ne tagsgo tɩ Wẽnda tags n yeele ratame tɩ bõe, fo sã n wat zũma wã pʋʋsgo, bɩ f maan kẽed n tar ne f pagã n yi tɩ shahwa woogame, shahwa pa tar pãng yɛse. Wakat kãnga fo yãmba gãeme, fo yĩngã yõgemda sõma, fo tags Wẽnnaam yelle. Bag pagã sã n be yĩngẽ wã, shahwa sã n be yĩngẽ wã namsd fo wata be pʋʋsgã pʋgẽ, be khʋtbã wã pʋga n tagsd kɛɛnga, be pʋʋsgã pʋgẽ n tagsd kɛɛnga. Donc nabiyaam yeele n sagl tõnd tɩ sã n wat zũma, bɩ d so zãnab kooma. Sharaf Dini Tibi, Ibn Hajar Asqalani mõe ba wʋsg faama nabiyaam hadisa pʋga tɩ sẽn sagl tõndo tɩ d maan kẽed n taar ned pagba n woog shahwa wã t'a wooge tɩ d wa zĩnd Wẽnnaam taoor mosã tɩ ya Wẽnnaam yel bala la d na n tagse ya mõe tagsg la woto. La tɩ yeelame ned sã n fur paga, fo n da zĩ ne ra-kõpa tɩ ya pagb sõsga, pʋg-kõpa me sẽn da zĩ, pʋg-sadb me da zĩ, tɩ wakat fãa ya sɩdba yelle. Yãmb sã n fursa, yel-kãngã woogdame tɩ yãmb goama change mosã, change da gamba mosã tɩ ya Wẽnnaam sõsg mosã la yãmb sõsda y baooda laasr mosã. Bala important yãka sʋka dẽl nabiyaam sagla woto ned sã n paam pag n furi, fo dĩinã pʋsg pidame, bɩ fe zoe Wẽnde ne pʋsg nins n kella tɩ wãnda yaa naas. N soabd mabiisi dat n wilgi shahwa ning sẽn be yĩngẽ wã, a rata yiisgo n paas bʋg mosã na n yɩ nin-soaba. Nin-soaba yẽla b yetɩ bõe? Almar'atu sharikatul hayat, c'est la compagne de la vie, de toute la vie. Yaa yãagda, yẽ yãagd ra wa. Bari Ancien Testament wã yeelame tɩ d yaaba Adam wa n zĩ a yembr woto arzãna pʋga. Arzãna yaa rɩ-noodɔ, yaa ko-noodɔ, yaa fãa be arzãna pʋga. La a wa n zĩime get n tɩ yẽ yentãag woto wã yɛla pa pid ye. Yẽ mankr n mank yẽnda, yani yẽ vʋʋmã pa pid ye tɩ Wẽnnaam nan la ba gõem a sẽn gus n yik la a sẽn mik paga, Wẽnnaam sẽn na n pag n kõ tɩ tɩ wãnda yaa bõe, tɩ wãnda yaa vʋɩm. Bad bãmb nengã be tɩ Ève, Ève yaa bõe? Ya hayata, ya vʋɩɩma. Hawa la Hawa a laar bĩndã pʋgẽ pa vʋɩɩm ye. La bãmb nengã b sã tɩ Ève, bãmb interprétame tɩ ya vʋɩɩma. Bad vʋɩɩm yita pagã nengẽ, pa vʋɩɩm bal ye, bad yubsgã. Adam da zẽ yembre tɩ paka wã a paama ned na n yubsa, a paama pag sẽn na n zĩnd ne dẽl wãnda yaa bõe? Yɛla be tɩ bõe? Yẽ yãagda ned vʋɩɩmã gill fãa. Bad yãmb ne wã fo biiga fo na n yãaga lame yʋm 40 t'a welg n tʋg n be zĩ zẽnga tʋg n fura paga n dogda kɔmba tõe n maan kiug ya wa kao fo bii ning maanda yʋmdɛ wa kaa fo sãmb mosã ya telefɔnã fo na zĩndi n kʋm fo biiga bãna kom t'a pa wa tɩ yẽ bii me wakat me be fo n doga la a na n welgame bas fo ya woto. Fo ma wã fo na n welg n bas lame, fo ba wã y na n basa taaba la fo pagã do ned ne paga n dãnga n kɛɛ soaba mumda to rek nabiyaamã menga a maana kaalem a Aisha na wã zugu. Ned ne paga, c'est toute la vie, ya vɩɩmã gilli wãnda la yãagrã. Allahu akbar kabira. Yoob soab moamã na n baas ya bʋgɔ yẽ la b tɩ النساء شقائق الرجال، شقائق الرجال. Yãmb da yelle c'est shaqiqa ka tɩ ya fo pʋg-soka, ya fo pʋg-sok la paga. Naam, shaqiqun, c'est demi frère, c'est demi frère ya akhun li ab, ya fo ne ned ya bõe ba yem pa maa ye la b sã n tɩ shaqiqe ya fo ned ya ba yem maa yembre. Donc pag yʋʋra yii beene t'a nera wa ya shaqaiq ya pʋg-soka effectivement woto reke tõnd sã n na n kelg ayat namba Bibla meng yeelame tɩ ya bõe paga yẽ wat n complétera wa. Donc pa sakdɛ tɩ b welgme ya rẽn kɩt église pʋga fur pa tõe n kao ye d sã n kẽng na tɩ kao fur betame tɩ e fo neb ning ya yĩ yende yĩngã yembr soab b na n kaooga furo tɩ maan wãna tɩ yam kiwe bãmba sakdɛ la tõnd silaamã pʋgẽ pa woto ye silaam saka fur kaoobo la yella sẽn na n taa tɛke tɩ be tɩ halal n tʋg Wẽnnaam pa tʋg n nong halal ninga. أبغض الحلال إلى الله الطلاق yẽla fur kaoobo dẽd shaqaiq الرجال ya rapa pʋsok la pagba ya sãn dɩk n tabende bad ya siifã tõnd siifã la Wẽnnaam yãk yaa n naand yaaba Hawa mik pa Hawa bal ye bad sã n karem aya wã Wẽnnaam yeele tɩ هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها أو ما خلق منها زوجها. Yẽ Wẽnnaam n na n tõnd fãa yi yõora yembre d yaaba Adam alayhisalam la naana Hawa yɛ Adam yõorẽ wã. Tõnd sãmbame tɩ yaa Hawa ne Adam bala rẽnda mik pa woto bal ye bad Wẽnnaam na n wa ne aya yembre n keng n wilgi baa tõnd rũndã rũndã tõnd fur pagb ninsã yaa tõnd yĩng wã la Wẽnnaam yãk yaa pagba yita ba nambẽ wã ne b ma namb wã dɛ la yaa tõnd nengã la b yit nanda yita tõnd nengẽ n tʋg n kẽ ba wã poore n tʋg n kẽ ma wã pʋgẽ n gilg wa tõnd nengẽ yasa a maanda tuuri t'a yaa tõnd nengẽ la a yita. Allahu akbar kabira. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. الله أكبر كبيرا. Tɩ tõnd fãa yõ wã woto wã tõnd yama woto wã tõnd esprit woto wã tõnd yiisa woto wã ya be la Wẽnnaam yãk tõnd pagba n tʋg n kẽesd ba namba koɛɛ wã tɩ yɩ be n kẽ ma namba pʋse yɩ be leb n wa tõnda yella la woto. ومن آياته ya Wẽnnaam yet soalmã la wãnda t'a tɩ fo pa rog nanda b geta fo yamã pʋgẽ yãk fo n tʋg n ning zĩig ning fo na n dɩk sor ning wa leb wa fo nengã yɛsa. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Donc d mabiisi yɛl yoola n togs woto yaa wʋsgɔ sã n na n sõde tõe n taa pisi la wãnda meng seka tõndo n dat n wilg fo pʋ-sʋka fo na n maana wãna sẽn yãagd fo vɩɩmã gilli fo na n maana wãna dɩl wakat kãngã yɛl wʋsg n be be alqurana sɩfa paga ne ra wã ne sɩf namba tɩ f sã n ges alqurana pʋgẽ yĩngãndã meng tõe n kẽname a yeelame tɩ bõe paga ne ra wã ya bõe ya fugabga ned fãa ya fugabg ne to هن لباس لكم bãmb yãmb fug-gobse a sɩnga ne bãmba bad bãmb la fu-gobsã pipi وأنتم لباس لهن yãmb la bãmb fu-gobse fu-gobga maanda wãna fu-gobga pekda wakat fãa fu-gobga rep paasdame fu-gobga ligda valise yã sõma pʋgẽ tɩ waood sã n wa ba a sõngd fo poussière sã n wate ba a sõngd fo fu-gobga luta f yãnde fu-gobga. Allahu akbar kabira. Ya rẽ tɩ kũm meng sã n deed kabrẽ wã ya fu-gobg la pĩnda fu-gob peelle dɩk n tʋg n mome ya woto fu-gobga pag yaa rao fu-gobga raood yaa pag fu-gobga tag zĩzi kãngã n ges fu-gobg yã alhal ninga pabdame bɩ tardame bɩ fãydame bɩ pa saagd wɛ ya fo fu-gobga yẽme yãmb fãa fu-gobs ne taaba tɩ Wẽnnaam yeelame yeele tɩ pagba yaa tõnd pʋtɔ نساؤكم حرث لكم yaa tõnd pʋtɔ pʋʋg maanda bõe pʋʋg wata ne rɩɩb wɛ pʋʋg la vɩɩmã wɛ be tɩ boba jula session tɩ grenier de Burkina Faso wa yaa pʋtã ya sõma beene wã. Pʋʋg yaa important wã, yaa ãdem be vɩɩmã yit beene wã. Pʋʋg maanda wãna pãbdame bɩ néglisdame bɩ fãagdame n bas bɩ pa saagd wɛ. Sã n faaga fo meng n kiid wɛ, fo sã n faaga fo n faaga f menga, fo sã n kaoog fo meng n kiidi. Pʋʋg yaa woto. Ya rẽn kɩ tɩ Amerik n dilga dũniyã la Wẽnnaam soog dũniyã. Fo kẽngdame n dat Amerik katuɛl la tɩ yãk n kõ fo la a kõ condition namba n tara rɩɩb sõma yẽ so ãdem-biisã ko be neda a pa tar indépendance rɩɩbã dil pãga nisaakum harsun lakum tɩ Wẽnnaam yel b yeele tɩ Wẽnnaam wãnda faa logr poore yẽ Wẽnnaam naaname tɩ tõnd ne pagba sʋka la ned nins na n yãagd fo, ned nins n yi fo yĩngẽ wã yaa tɩlɛ tɩ nonglem zĩnd yãmb taab sʋka wa jaala bainakum mawaddatan wa rahma. Nonglem pa nonglmã bala ye la nimbãan zoeere bãmba b yiibã sã n pidi Wẽnnaam sakr poore nonglem tɩ be tɩ f tog n gɛsa tɩ gɛsa tɩ sõsme tɩ kelga koɛɛsã tɩ y faam taaba. Nabiyaam yɛla sagl woto tɩ fõ yã lambe fã yã be tɩ gɛsa bala yãmb ansar namba nina gesga tara yɛla tɩ sã n gese nong bũmb ninga tɩ n bãnga yẽnda tɩ n gese ya woto na nabiyaam sagl ya sallallahu alaihi wasallam d kot Wẽnnaam ne segl sõngo dɩl nonglem la nimbãan zoeere bãmba biibã n na n naag taaba tɩ fo ges pʋʋgã, n naag taaba fo ges goabga sõma, n naag taaba tɩ na n doga fo kõmba tɩ y kum taab nimbãanega la y kum kõmba me nimbãanega, kõmba me yik ne nimbãanega n sãeg nimbãan zoeere dũniyã pʋga y na y taab nonglem la y kum taab nimbãanega. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله سيد المرسلين. واستوصوا بالنساء خيرا فإنهن عوان لكم، وإنكم استحللتم فروجهن بكلمة الله. صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. إذ مبيسي rũndã pa tõe n sek sõsga ye d na n basame wa baasa arzũm sẽn wat Wẽnnaam sakr poore tɩ yaa zulɛɛg sẽn yaa bedre bad yãmb ne dũniyã sẽn sãam rũndã wã tɩ yaa incivisme ned pa kelgd naab yɛs ye, sodaag pa kelgda hiérarchie ye, tɩ pa kelgd taab ye, karen-biig pa kelgd karen-saamb ye, biig pa kelgd ba ye, pa kʋmda nimbãaneg ye. Yãmb na n mikame tɩ yaa rogdbã yiibã wa ne sabab kãnga ya ba wa ne ma wã ya be la yiya bad Wẽnnaam sẽn yet tɩ b gãd taab ne nonglem la nimbãan zoeerã, nonglem la nimbãan zoeere. Biig sã n yi beene tɩ b kʋm yẽnda nimbãanega, a sã n yi a kelgda kãsema koɛɛga, a sã n yi a waoogda kãsema, a sã n yi a sẽegda nimbãan zoeerã. Pagba sẽn dat n tʋm dũndã wã tɩ bãmb pa paam zagsẽngã bõe-yĩnga bara sã n be zakã pʋgẽ wã pa paamda sẽn dat bũmb ning ye, bara ra wa tõe n yiime tɩ yõnd ned la a bas yẽnda zakã pʋgã. Pagba sẽn dat n yɩ sodaasɛ la bɩ gendarme namba la bɩ police namba bɩ tɩ yĩndaar menga fõ wẽ ka wã menga pag la police la pʋgl ya b dat n zãag b sɩdba yaa bõe-yĩnga bara sɩda pa gãta sõma ye, sɩda pa zãada sõma ye. A mime tɩ sɩda na n wẽgdame bara sɩdbã wẽgdame yẽ sã n pa yĩmba wa avenir n degle wẽgba sã n wa yẽ kiidame a pa me sẽn na n kẽng zĩig ning ye. Ya rẽ tɩ pagba me tẽbda tɩ setan me t'a mik tɩ woto bara setãn n sãam rapa bara sɩdbã sã n dat rapa gãd sõngo wa nabiyaam yetɩ b gãd pagba modɛl ninga Wẽnnaam sakr poore pag pa tags t'a na yɩ yɩng ye ãn dat naongõ ned fãa rata zakã pʋgẽ zĩndi wa la mikame tɩ yãmba rapa menga 90% y na mikame tɩ alhaal bale ya naong bale ka ne ka bale n kao furi ka ne ka bale ya wa yĩndaare ned sẽn yetɩ pagã sã n pa na pagã yetɩ na n tʋmame a wa yeelame tɩ na n tʋmame ra sagl ka be dɛ yetɩ kẽng bol moẽ meng tɩ ba sagl pagã manegr ka be sã n na n tʋm bɩ fo f teed n loog ya woto bõs zagsã pʋsẽ fo yaool da pagã furẽ wakatɛ ya gom noodɔ, ya gom noodɔ nina menga b kokda zugã t'a zĩ a suri tɩ b taoog t'a suri tɩ b namsda t'a suri a pa gomd ye sã n paam mosã yel bila. Tɩ f sãn dat bʋk f teeda n nooga pa woto la maan doya nok n kẽng yɛɛne ya fo wa ya fo pʋg-soka wa n kẽng yɛɛne yãmb pa ne ya rẽ kɩ tɩ pagba me rũndã wã setan tã n fʋʋsbame tɩ b sã n pa yi microfinance a bãmb la b kõt sãma rũndã tʋʋmã wʋsg fãa a rat n yɩɩme bara mim tɩ rao ning n zĩne woto wã ka ne ka bala yaa zãmba amma a wata ne bũmb ning zagsame n wãad kaalmã poorẽ wã yaa nonglmã ne nimbãan-zoeerã kaalmã bari fo nams paga n nams paga n nams paga fo sã n wa ki a wãada fo zaka fo logr poore a sʋra pa nom ne fo mi d ma biig n gom ka wa yaa bɩm tɩ tõe tɩ yaa bõndo a wẽnna kõt fãa laafɩ wẽnna yaafd zũnub namba a tɩ yeelame tɩ khutba sã n maande pa sakd ne goam ye sã n mikame tɩ fa miime baa bãng tɩ ya woto sã n mikame tɩ ya bũmb me bɩ sagn taab n da wat ne yɛlmã miib soab pʋgẽ kɔa kota wẽnnaam ne segl sõngo zũma sẽn watɛ wẽnd sã n sakd na wa ne dĩinã pʋgẽ pa pagba zãab ye mam pa yet tɩ pag hakɛ la woto rao me hakɛ la woto wẽnda togsa khutba nan pʋgẽ wʋsgo na n wa ne misal nan bii nabiyaam nengẽ bala sala alai wasalama tɩ d bãng bal tɩ pagba zãaba la woto nin-bãn zoeerã sã n zĩ zagsã pʋsẽ wẽnnaam sakr poore yãmb na mikame tɩ civisme pa incivisme ye yaa civisme la tõnd sã alsilam n zãad alqur'ana n zãad nabiyaam hadis namba n pa tʋm ne rẽ ye n tʋg n mokd d vɩɩmã nasaara nengẽ nasaara la y mi wã yẽ ne bii pa mi taab tĩir ye nasaara la y mi wã yẽ ne pag pa mi taab tĩir ye nasaara la y mi wã yẽ zagsã wãame bãmb zagsã wãame dɛ b sã n na n maan tõnd me b ratame maan wãna waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a bãmb me ratame wã tõndo wa bãmb me sẽn wa alhaal ninga non retour tɩ d fãa yɩ yembre tõnd sak yɩ woto tõnd sak yɩ woto tɩ wẽnnaam nonga tõndo wẽnnaam tʋm nabiyaam tõndo wẽnnaam sika gaf namba wẽnnaam kõ tõnd moẽmba moẽm me sẽn gomde n sagende ya maan sugre n kelg saglsã hadis ning mam karem khutba yiib soaba sɩngr wã nabiyaam yetɩ wastawsaw bin nisa'i khayra bãngdbã yiibe mɛkẽ wã maana istawsaw ye wa yeelame tɩ bõe kos saglg n yi fo menga nengo fo menga y neng woto fo menga woto wã yɛla t'a sagl fo pagba gãd bʋ yenge t'a sagl fo sɩd na-kẽndr sẽn yaa sõma tɩ d ges fo na n dɩk na-kẽndr ne maneg fo ne pagba sʋka istawsaw ay itlubu lwasiyata min anfusikum sukir mensã tɩ ad mi meng menga sã n na n sagla sagl kãngã manegda lame rã ned yembr wa sok nabiyaamã sala alai wasalama tɩ sʋkra la birre n maan tɩ yɩ neera nabiyaam yeele sã n wa ta zĩig ning bɩ f sok f menga dɛ la bas moẽmba sogsgo fo menga sã n wa sagd f maan bũmb ninga bɩ f maan dẽnda la f ra kelg nebã ye dẽnd mabiisi Sharaf Dini Tɩɩb yãka hadisa maana woto la a Qadi Iyad yẽ Marok mo kẽengã yembre yaa ned sẽn yãk nabiyaam sɩf namba n yisga fo tɩ ashifa bi ta'rifi huquq al Mustafa ya mo kẽenga tõnd t'a yeela meng tɩ Imam Nawawi gafa a sẽn sarg Sahih Muslima a bãngrã wʋsg fãa yãmb sã n tʋg n yã zĩigã tɩ qada qada qaf ne dala bãmb be tɩ Qadi Iyade yaa référence la yẽnda yaa karen-saam kẽeng la yẽnda karen-saam kãngã yeelame yaa õ hadisa maana ned sã n sagl fo n yi nabiyaam nengã wall wẽnnaam nengã pagba manegrã wɛɛngẽ bɩ f gãd saglga sakbo iqbalu alwasiyata Allahi wa rasulihi fi annisa yeelame tɩ a maana la woto wẽnd sã n saka zũma sẽn watɛ y na kell n kẽng ne sõsg taoorɛ tɩ dũniyã manegrã bɛɛka n pa ne n lebg alhaal mosã zaka pag ne ra wa sʋka sã n maneg n sa pag meng na n zãag biiga g zã sõngo wakat ninga pag ne meng tõe n t'a sik bii ne pãnga loba tẽng woto mikd n t'a ne sɩda pa noome daara a sũurã sã n pa noome a maanda yɛl wʋsgo donc wa fo longa biiga meng donc nin-sõngo yãmb nin-sõngo wam na wa karem hadis namba wẽnnaam sakr poorẽ y na ning nin-sõng ne pagba. Allahuma hdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma a'tayt bari sẽn gomd tɩ wã moogã pʋgẽ wã yãmb sã n paam bɩ modg sã y kasɛt namba tɩ ta moogã pʋgẽ bãmb pa kõt pag meng zẽed ligdi pa raad fuug n kõ pa dẽodrɛ pa zẽed ligdi ya rogd koamba bala yaa paga n furb tɩ t'a naase la kẽndo tɩ ba yã laaji n koos lamdã n koos mũyã n koos kamaana n koos n kẽng jiimd lebg wã zĩ paga a pa tar relation ne pagẽ abadan pa sõsd ne pa kaagdɛ pa sokdɛ pa laad ne. Wãnda dũni ka jahannam la wãnda wẽnna yaafd zũnub namba. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آمنا في دورنا وأوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله وصلوا على البشير النذير والسراج المنير محمد بن عبد الله الذي أضاء به الله السماوات والأرض وأضاء به القلوب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.